natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wano agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing pinamnama iti kaungkan na. Pagsaringan. Feby, agawid tan. Di mo ko naon nga overtime ka manon. Grabe mo't dayta na pa nagpaadom iti kwartang. Saan mat? Kayat ko lang ilupas dagiti jakpay nalpas. Taisupay nga aramidag intod bigat. Okay. Umunak nga rodan nga agawid. Sige lang, Lorraine. Bye! Bye, girl! Phoebe, ayan ni Lorraine? Nagawid din Imo na ang nagawid ngam siyak. Ado pa'y ngamin ti ilupas ko trabaho. No kasta, agpatatangarod. Oray siyak, adumot inlipas ko iti department gayan ko. Nagriga ti maurnungan iti trabahoan niya. Naku na amon, narigat ta talaga. Sarong karaklangan ni Lorraine iti balayda. Talaga mo Sa bali ti tamam kini Lorraine, Paulo. Ay ayat ka talaga ni Lorraine. Iso na laeng ta saan samot asyak ti tipo na alalaki. Nasingpet ka, Paulo. Iso apat siyak. Aklunan na kantumot lang day, Jai. Diyak kaya timang namnama. Impalapal ko lang tayat ko, tabaring na may salat. Agpaspasara ka klaeng. Tanapindas kami ni Lorraine. Idinto ta sa anak mo tanataer. Nakurang akiti lang Saan niya? Nataer ka, Paulo. Pilipinong-Pilipino nga rin ti taer mo. Ngam saan ang kakaskadagi ti daddo mga agdadaton kini Lorraine natataer da. Nagtatayag da pa'y. Awan ti panamang kadakwada. No talaga nga'y ayatem di gayem ko. Saan ka nga rin apa-intimidate kadakwada, Paulo? Lorraine, apay adi ka pa'y lamapan maturog. Kuwang amin nanang. Ada uraya ka sa nga ilik. Asinaw? Ni Paulo, nanang. Anya? Apay nga isot your urayam. Ni Cedric kumaa. Ha? May mayat mutlaang no ni Cedric ti nga ilyam. Saan ani Paulo? Anya ko mati nagdumaan da. Katagpadamot nga agdat-daton kanyak dagijay, nanang. Ni Paulo, regular lang nga empleyadaw. Saan pa'y unay agwapaw? Malmas no maidilig kin ni Cedric abak ng langarudan. Gwapo pa'y. Natayag, mestisaw ken. Talaga agwapaw ni Cedric. Ado ti agpatpatay ken kwa na. Iso anagasat ka nga raw tasika ti kursunada na. Nasingpot ni Paulo, nanang. Nasingpot no nasingpot. Agam nasingpot mat ni Cedric. Adanadlaw ko asabali nga ugali na, nanang. Jack Corsonada. Ay, basta para kanyak. Ni Cedric, ti maibagay ken ka, Lorraine. Iso ti maibagay iti kinapintas mau. Ken uray saan kang agtrabaho. Agbyag kalataan na namay iti sidong ni Cedric. No iso ti aklunam, anak ko. Mabiit laang, umayan. Anya ti masapul mau. Naimbag nga orasyon, nana. Manya nga rin ti masapul mau. Sarong karakla ko man ni Lorraine, nana. Nabannog iti trabaho ti anak ko. Ken adda ti urayen na asa nga ili na. Iso ti kayat ko amang sarungkar ken kuana. Ha? Nene. Jay ko tiyemot ni Cedric day jayan. Ay sige, mabalin mo ti pumanaw. Nana? Anya pala ti kukuam ngay. Addan ni Cedric amang sarungkar iti anak ko.
Saan amabalin adwa ti aggidan amang sarungkar ije anak ko? Ay-ayatin ka, Lorraine. Nakasagana ka mang kaditian yaman na kayat mo. Balay? Warta? Kotse? Ken aminan? Basta aklunam lakit diti panagayat ko. Agyaman naklaangan, Cedric. Ngam... Lorraine, karimaanem ti sumungbat dita ah. Ha? Mariknak akayatnak ti inam aparakan ka. Saan ang nagbidot asyak ti pinili na aparakan ka, Lorraine? Iso asong bata na kuman. Saan ka pa'y amasong batan ita, Cedric? Sige. Ikan kay ti gundaway mong agpanunot, Lorraine. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kan ka. Saan ka pilitan? Nakasagana ak nga aguray. Anya kamutin, Lorraine. Agpangina ka pa lang kini Cedric. Into no maibaw ing tirik na iti sa balay. Nasaysaya at pa'y, nanang. Anya? Kayat mau, nga ipaladaw ti swerte adimtengken ka. Saan ka kadingag pampanunot, Lorraine? Nanang, diyak ay ayato ni Cedric. Nagpresko. Gaputabak nang. Kunamlan asino mo't amang ipasindayag iti addaken kwa na. Lorraine di mo basbaste din ni Cedric. Isulaang ti kayat ko aparaken ka. Tanubaste pagbabawiyam dayta. Nanang, Di mo ikugtar nga umadayo ti swerte nga mas asidagken ka. Aramatem ti uteg mo, Lorraine. Panagriknak na saan nakatalaga akayat ni Lorraine? Ni Paulo ti kayat na. Sumuko ka kadain, sir. Saan ka sumuko? Ni Lorraine laeng ti kayat ko. Ay ibagam laeng no anya ti kayat mong aramidag. Tapno matulungan ka ket ikalaysam ti anak ko. Talaga, nana? Nakasagana kayo amang tulong kanyak? Sir, basta ibagayo laeng no anya ti kayat yung aramidag. Tapno matulungan kayo. Agyaman ak no kasta. Nuda kayo ti agtignay. Dakkel met nga rod tinamnama asyak ti pagtinagan ni Lorraine, nana. pasensya ka la kuman iti naudi ayo umay mo, Paulo. Nagmaditi inaramid ni nanang. Sa anak to amaupay, aging kaasa na mismo sikat pagtautan ti amin, adi na kayat. Paulo, No, kidawa magsardeng ako nagdaton kan ka. Tawan tinamnamak ka aklunan nak. Aklunak nga rod ti kinapudno, Lorraine. Ha? ha? Ni nanang dayjayan, apay nga tan? Umay ka, mapanta kita ang tinam. Nanang, ipantakan iti ospital. Paulo, pumanaw kan. Saan da ka kasapulan ditoy? Pumanaw kan kunag. Nanang, Ipanta kayo pa ospital, nana. Madagdagak laang amatay. No adda ka ditoy. Ala, pumanaw kan. sige Paulo, agawid kan. Pasensya ka la kuman. Panagkunak, kasayatan no may pakita iti espesyalista ti inam, Lorraine. Tap no maamuan ti makagapo iti kanayon a panagsakit ti barukong na. Ken no apay a kanayon a marigatan nga umangas. Cedric, At dagayem ko a doktor a mabalin a makatulong iti inam, Lorraine. agyamanak Cedric. Di na ngamin kayat ti agpa-doktor. Kayat nalatan ti agid-idda. Isa madanagan akon. Jakon amo ti aramidak. Di kagdanag, di kay baybayan nga agina.
Nanang, adagayam sakit yu iti puso. Isumatla ka na yun ti panagsakit ti barukong yu. Kan marigatan kayo pa'y nga umangas no dadduma. Lorraine, Maiparit kada kayo ti agbannog launay. Kan agsakit tinakam yu. Iso nga an-anadan yu kumatibagiyo. wan anak, di ka agdanag taan-an nadak ti bagek. Basta agtungpal ka iti amin akayat ko. Maliklikan mo iti panagsakit tinakam ko. Ha? Para iti pagsaya atam metlaeng, iso akayat ko asumurot ka iti kayat ko. Iso apang nga asim, Lorraine. Di na kumasuksukiran, Saan kayo matasuksukiran, nanang? Araramidak mo ti amin. Tapno tong palak ti kayat yu. Ay nukas nga rod. Makikalay sa ka kin ni Cedric. Anya? Nanang, saan ko nga'y ayato ni Cedric? Apay ko maamakikalay sa akin ko, ana. Numakikalay sa ka kin ni Cedric na pintas to tibiyag mo. Nataer lang nga rudan baknang pay. Anya pay lat sa pulem kan kuana. Nanang, Nakasigurado ka kan kuana numakikalay sa ka kin ni Cedric. Natalguden ti panunot ko amatay. No ni Cedric ti makagasat mo, Lorraine. I love you, Lorraine. Nakasagana ka mahigalay sa ka. Basta klunan naklakit di. Kan saan ang mabaybay-an ti inam? Amumatan, nangina ti maintenance ti inam. Gapoy ti sakit na iti puso. Cedric, kabaalak mo't siguro asuportaran ti may papan iti maintenance ni nanang. Tada mo trabaho. Mangkita ka laangan iti sabali. Nanang! Nanang! Kakalaat marigatanak nga umangas. Nana, kaya yung kanita, hospital na kayo lang. Saan, Sir Cedric? Agyaman aglangan. Pagsasaritaan tayo kit din ti may papan iti panagkalay sayo. Ha? Nanang! Nana, Kayat ko, agkalay sa kayon. Ngam nanang, saan ko pa'y nga inaklon ni Cedric? Ay kat aklo namun atap na agkalay sa kayon. Anya? Numadagdag ti pupusay ka o basol mo, Lorraine. Tadinak mo't ipangpangag. Nanang, di kay kumamot ang sao iti kasta No jakon mabigatan basol mo dayta. Gapu iti kinatangken ti ulom, Lorraine. Sigurado ka din iti pangedeng mo, Lorraine? Mga numakmaklaat ka lang. Diyak ka mo, Feby. Mariribukan ako unayan. Pampanunutak ti kasasaad ti inak, no diyak agtungpal iti kayat na. Ngam saan mabalin nga isakripisyum iti agnanayon ti ragsak mo. Gapu iti kayat ti inam. Feby, Agpanunot ka na imbag, Lorraine. makaamuditan. Ngam nakaikadeng akon. Diyak lakit ti kabailan nga inaldaw nga usigan nak ti konsensyak. No dada ka sa mapasamak iti inak. Gapu iti panang supring ko kankwana. Lorraine? Nakasaganak amang isakripisyo iti bukod ko apagragsakan. Basta saan agumura ni nanang, no supring ag ti pagayatan na. Nagpuskol matan ti rupam tay may kapayla dito'y balay. Kat amom langarudan nga agkasar iti mabiit ti anak ko. Nana, kidawag ko makasaritak ni Lorraine. Nga oray ti maudi agundaway sakbay ti panagkalay sana. Sige atap no awan mo ti makunkunam. Amangan no day tapay ti pagsaksakitan tinakam mo kanyak no saan ka apatgan. Nana, Mala, sumrek ka nga rudan. Ngam kasaritam lang iti 10 ang minutos ti anak ko.
Tadyak kayat nga adda ti makuna jay bakna nga agbalin a manugang kaw. Numaabutan na ka ditoy akasar saritam jay anak kaw. Apay ngay may kapailaang dito'y balay, Paulo. Amo mo tan adandanin ti panagkalaysak. Saan ka di? No, kasta. Talaga ang makikalaysakan kini Cedric, Lorraine? Kasta nga, Rod. Ayayatan ka din ni Cedric. Ha? Kita anak Lorraine. Kita ang dagiti matak at ibagam ngay ayatan ni Cedric. Paulo, agawid ka na. Apay adi nakabala na paringan. Asidagan ti panagkalaysami ka ni Cedric. Kat saan na mabaliwan day ta? Mabalin mo ti agawid. Kat agyaman na kiti panawan kan ayat. Ngayon daton mo kanyak. Sige, Lorraine. Tarigagayak ti ragsak yung ni Cedric. Tanong makita ka na ragsak kay ti sinong na. Naragsak ang maten, para kan ka. Mabit lang, pare. Di ka pagsakay iti motorsiklom. Cedric? Siguro, amo maten, adandanin ti panagkalaysami kin ni Lorraine. Saan ka di? Kasta nga, Rod. Among Paulo, numero 1 adyak kayat iti may sa atao ket bastos. Panagrik na kaming ka basbastusen nak apadam alalaki. Anya? Awan respeto may tipadam alalaki. Amom lang aroden nga ikasarkon ni Lorraine. Ngam nagtured ka pailaeng anapan ng sarungkar ken kuan. Kinasaritak lang ni Lorraine iti mao di akong daway. Pasensyakan. No kayat mo tinasayaat. Saan mo nga asit ganti agbalin nga asawak. Nawatan. Tangay nalpasan ti kalaysama ken ni Lorraine, yawid kumatan. Ay wala barok. Yawid maunta asawam ket ngarudan. Agyaman nagtamawatan nyo dayta nanang. Maawatak apay ket asaanen ngay. Laglagi pa nyo asabalin ti biyag ita ni Lorraine, taaddan asawa na. Katuwan mat, sabali talagang tibiyag na, tamabiyag nga oray saanen nga agtrabaho. Ha? Amok nga adda itinasayaat nga ima ni Lorraine nga anak ko si Drake. Tabak nang kalangarudan anak kaasawa ken kuana. Nataer ka pay. Isu nga adulakit diti umapapal ije anak ko. Takas ken ka tinakaasawa ken kuana. Adaw ti agtiltil mundita. Apay nakapalas ka? Papanam? Siyempre, sumra ka kiti trabaho. Nagkunang agtrabaho ka. Ha? Sigod mo't nagtrabaho ak nga uray idi saan tapay ang nagkasar. Idi dayta. Ngam sa balaytan, ta nagkalaysatan. Cedric, Agasawatan. Isu asyak nga rod ti masurot. Agsarden kan ngagtrabaho, agtalinaid kalatan dito'y balay. saan ang mabalin? Jack inarapaap ti agtalin na idlatan iti balay. Nairuamak nga agtrab-trabaho. Kan sayang ti trabahok no agsardengak. Kabalan ka abyagan nga uray saan ka nga trabaho? Anyalangin ti kunain dagiti makamam mo kanyak. Ibaga dabak nangak ngam agtrab-trabaho laeng iti pipitsugin nga opisina ti asawak. Cedric, Iso manipod ita. Di kan sumsumrek iti trabahom, Lorraine.
siyak ti lalaki. Iso asyak nga rod ti masurot. Tatalito, pasensya kan nga mabalin mo ti agsubli ti pamilyam. Nay, apa yun, sir? Diyo ka din kasapulan ti serbisyo. Pasensya kayan nga kasta talaga tata. Diyagon kasapulang ti hardinero. Sige, ang araw, sir. Agyaman na kiti serbisyon, tata. Di kagdanag, taykan kayo iti pangrugyan nyo iti panagsubliyon iti pamilyayo. Agiamanak, sir. Kaasi kayo umot ka ni Ma'am Lorraine no awanan ti mga sikaso kadagiti kasapulan niyaw. Tay mo namot a pinapanaw yung dagiti talo a kakadwak a babaunan. Saan mo naparikot dayta, tata? Kabalan min daytoy. Katagyaman akmanan, itinabayag a serbisyo yo. Tata, apay nagrubrubwat kayo? Papanan nyo? Pagaw-awidan na ko ni Sir Cedric ijay lugar may, ma'am. Anya? Apay nga yakasta, kat naglawa ti hardin nga sa asikaswan nyo. Kastamat ti kayat na, ma'am. Tata, Ma'am Lorraine, aganad kayo kuma. Nang runak at awanan apulos ti kadwayo ditaw ababaunan. ha? Tata Lito? Kinapudno na. Saan lada kayo tinakadenan ni... Tatalito, Sir Cedric. anya pa'y laeng ti kukwem. Ha? Kwa, agrubuata kon, sir. Nasayat. Darasem ti pumanaw. Apay a pinapanaw mo mutandag iti babaunan. Tapno awan ti isturbo. Ken awan ti biyangot. Anya? Sige, ingkag digusen. Maturugtan. Nakadigo sa kitayan. Ingkaagdigusen wano saan. Cedric! Anya pala ti urayem. Uwan. Mapanakon. Masahyan na. Ha? Oh, anya pala ang tiraramidan? Masahyan na kunak. Sige. Pigsam. Jack marik na ti masahem. Nagpigsamot tan. Kastoy lang ti kabaalak. Dilok po. Anay ko. Gunggunam asaan ang makauaw. Sige! Masahe! Sumardang ka nagsangsangit. My love, Nagsakit tintero abagik. Pwede pa ng kabkabil mo kanyak. kasano? Kat nagtangken mat ngamin ti ulom. Di mo kayat tiag tungpal, iti kayat ko. Sumardeng ka nga agsangsangit. Kunak. Ha? Sumanangit ka pa'y lang. Kayat mo, tapatayin kan. Saan ka nga minang agsangsangit? Wen? Ha? Kasta?
No kumata saan anatang ganti ulo? Saan ka kumamot ang masakitan? Mayla, isong agtungpal ka iti amin akayat ko, ha? Tapno nasaya at kamit akanayon kanya. Lorraine. Nana, kumusta ni Lorraine? Ay kat senyoritan iti din na ni Cedric. Ha? Ay, baknang ni Cedric. Iso baknang mat nga ruda ni Lorraine nga anak ko. Ado ti baba ununda. Yawat da amin ang masapol na. Isong agbiag meten akas Lorraine na di anak ko. Tasaanan nga agtrabaho. Ay, isuman lagayam asaanin asimsimrek iti trabaho na. Duan alawas asaan asimsimrek iti opisina mi. Ay, syempre. Uray saanin nga agtrabaho kat mabiyaglat ta iti sidong ni Cedric. Iso amang kita kamutin iti baknang apakiasawaam. Tapno agbiag ka nga uray saan ka nga agtrabaho. Kontento ako iti biyag ko, Nana. Sa anak mo't kagkurkurang, tada mo trabaho. Iso nga, uray jak makias asawa iti baknang. Ha? Ay kat, adalatakan ka dayta. Napimpintasin nga amang tibiyag ni Lorraine agayemaw. Ta inaramat na ti utek na. Baknang tinakiasawaan na ko naman. Nagtaer, manugang ka. Delikadong tibiyag ko iti dayti abalay. Sa distagayam ni Cedric, nakabutbutang. Amang ano inton sumarunok at mapatay na kwan. Mga laki iti sumagmamano akawis ko. Kat pumanaw akong ditoy. Nagsakit tintero abagik. Kapo iti parang kabkabil na kanya kiti rabi. Sagpay ngay naramid na ti kayat na kanyak. Gusto pa lang ti panagkitakan ko na. Sana mapagtalkan. Kasla demonyo. Nakaputputang. Nagtaar nagpaiso. Ngam demonyo matgayam ti aramid na. Lorraine, Cedric? apay dagita akawes ngay karkargam iti bag mo. Kwa? Tanggap mo ti pumanaw? Ha? Anay kon! Di mo iguyod, di mo ako! Dahito tilaglagan. Saan ka makapanaw iti sidong? Kukuha ka lahat, Lorraine. Nasay-saya at may apatayin ka. Ngayon, ipanawan na. Anya! Nanawag tinangag mo. Di kan tumakapanaw iti sidong ko. Apay ngay nalab di cellphone ko! Manipod ita. Saan mo na maramat daytoy? Kasano na makontak ko ti inak? Kandag iti gagayam ko! Kasta ti kayat ko. Ta saan mo na makontak dagiti man na kibiyang at tao? Ken, saan ka magkan amakaluwar? Iti daytoy abalay. Anya? Saan? Pangasim, maasi ka kanyak, Cedric. Di mo ramidon ti kastoy kanyak. Kukuha ka lang, Lorraine. Kat di kan tumakapanaw apulos iti sidong ko. No mapukaw ka, mapukaw natin. Cedric! Cedric! Di mo ilaktiri daw! Cedric! Taga Filipos, Kapitulo 2, versikulo 3, aginggat 4.
Di kay agarami di tanyaman gapu iti kinaagom wenno kinapalangwag. Agpakumbaba kayo ket di iti maysa kan maysa ket di yu ipagarop anay imbag kayo ngem dagiti dadduma. Saan la ati pagimbagan nyo ti kitaan nyo? Kitaan nyo met ti pagimbagan ti tunggal maysa. Hebreo Kapitulo 13, versikulo 5. Di kay agagom iti kwarta, mapnek kayo kuman iti adda kada kayo. Ta kinuna ti Diyos, di kanto panawan, di kanto baybayan. Padaanan ti tuloy ti pakasaritaan anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika. Jan Dupais Jr. Manipod iti pluma kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Pagsarmingan. Thank you so much, kadrama. No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!